Dolis BD636 board cordless yang wajib ada di rumah. Halo guys, tahu nggak sih kalau sekarang ada board cordless yang bisa bikin hidup kita makin gampang? Perkenalkan, board cordless 12 volt Dolis BD636. Board cordless yang bisa ngebantu kalian dalam menyelesaikan segala pekerjaan. Coba lu bayangin, lu punya besi kanal set tebal tapi nggak punya alat yang kuat buat ngebor. Nah, Dolis BD636 ini jawabannya. Dengan dibekali tenaga dan torsi yang mantap, lu bisa mengebor besi kanal set tebal tanpa ada masalah. Mau buat rak besi atau produk kerajinan lain dari besi, Dolis BD636 siap membantu kalian. Desainnya ringkas dan portable juga membuatnya jadi teman yang nyaman untuk dibawa kemana-mana.